Tiang a program er a omesubed er a tekingel a Rubak el Dios el okiu a Ebangkelio. Tiang a program er a omesubed er a tekingel a Rubak el Dios el okiu a Ebangkelio. Ng doluluuch el oba ngklel a Adam me a ngalek me a Chedaolreng. Kemam ngar er a bab el uodes, aki kuk me kemam mesuub a tekingem. E er tia el Ebangkelio el ngar er a Johanes, e dang el olecholt er a osisecheklem e Kristo er a Adam el kmo ng meringel. Meringel a doltirakl, ng mla mera el ngar er ngii a bebil er a kuk chad er kid el chad er kemam el mo meringel, aki mo oltirakl, ng di beskemam se kid el krasia el blechoel el melemolem el mesisiich a rengmam e oltirakl aike el uldesuem el ngar er a Adam el mei. Aike aki mo olengit el ngar er a ngklem el Kristo, me ng kired el obengkel a Chedaolreng me a Dios Chedam el mo cherechar, me bo el uaisei. Omenguiu a mla ngar er a Johanes. A rebetok el chad el ultirakl er a Jesus a rirengesii a lolekoi, te dilu el kmo tia kmal meringel el osisechakl. Ng techa sebechel el orrenges er ngii? Ng dimlak a mo ouchais er a Jesus, e ng di ngii a mle medengei el kmo tirke el ultirakl er ngii a mengeremrum el kirel ngii el tekoi, me ng dilu er tir el kmo, tiang, ng choitechut a rengmiu? Omko kom omesa ngelekel a chad el lmuut el mo er sel lemla er ngii er a ngar er a mong, e ng ko el mo ua ngera blekerdeliu? A reng er a Dios a omekngar, e a klisichel a chad a diak a ngera el lerellii. Aika el tekoi el bla kdu er kemiu a ngar er ngii a omekngar el reng er a Dios. Ng di rebebil er kemiu a diak loumerang. Ng di mle uchelel a Jesus a medengelterir a rediak loumerang, me ngike el molterau er ngii. Me ng liluut el melekoi el kmo, tia kid a mle uchul me ak millekoi er kemiu el kmo, ng diak a chad el sebechel el mer ngak a lak el Chedam a rullii el mo sebechel el mer ngak. Tia kid a mle uchul e a rebetok el chad el ultirakl er a Jesus a mlo cheroid er ngii, e di mekera el sorir el lmuut el mo obengkel. Ng uleker er a re-13 el obengkel el kmo, e kemiu, ng dirrek el mla mo somiu el merael? Me a Simon Pedro a dilu el kmo, Rubak, ng techa ki bo er ngii? Kau a olab a tekoi er a diak a ulebengelel klengar. Aki mocha oumerang e mocha medengei el kmo kau ngii el Chedaol el mla er a Dios el mei. Tia kid a ungil chais el mle ngar er a Ebangkelio er a Johanes. Sel kora nguu er tia el omenguiu e osisechakl a ua ldu el uasei. Ak mera el mo mes el uasei aike el ngar er ngii a osisecheklel a Jesus er a kuk chad er kid e ng mla mo meringel er kid el oltirakl. Ng di ng kmal bleketakl a Jesus el uasei, obo er ngak e ng mo ungil a klengar er kau. Me aike el rokui el kulekoi me a kuruul a mla er a Dios el mei. Ak mo kora ungil a renguk er sel uasei me tirke el 12 el mlo diak lorael. Ng uleker er tir el kmo e kemiu, te kmal mle beches el uasei, me aki mo er tang? Aki mo oumerang e medengei el kmo kau ngii el Chedaol el mla er a Dios el mei. Sei a kora mo uldesuek er tia kid el omenguiu. Me doluluuch, Chedam, ak kmal mereng a sulem el mera el olecholt er a bltkil a rengum el okiu a ngelekem el Jesucristo. Tia el tekingem el uasei ng mla er kau ngii el klemerang el mei. Olengit er a krasia er kau, Jesucristo, me a dirrek el tekingem el uasei ngak a rael e klengar e klemerang. Ke mera el mesaul el smisichii aika el rengmam me a renguk er ngak el kirel sei kid. Tang ng mera el mo meringel aike el bebil er a tekoi er a klechad e mousubes, mousubes a kmo me ta er aike el kuk longelsengesam. Kmal di olengit el mesa krasia er kau el olemolem el omekngeltengat er kemam el olsisechakl er kemam er a bltikerreng el mla er a Dios el Chedam el mei. Aika kulengit el ngar er a ngklel a Ngelekem el Kristo el ngii a mengedecheduch el obengkem me a Chedaol Reng el mo er a rechad, me bo el uaisei. El oba ngklel a Chedam me a Ngalek me a Chedaol Reng.